Assalamualaikum. Kurang itu hatta topik ini minggu tadi bagasan sadarion di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Manang di hata Indonesia diberkati untuk menjadi berkat. Tak maju kita mandok topik ini minggu tadi di hata Batak. Dua toluya. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Murah dong mengapiliat ya mana. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Alai semua dia do kita laho patu pahosa. Kurian itu hata dong dos ada persoalan na jojot masa di dunia anak Kristen. Tajalo pasu-pasu sian Tuhan debata, alai dan gabe pasu-pasu kita tudongan humalia. Kita menerima berkat dari Tuhan, kita mensyukuri berkat dari Tuhan, kita menikmati berkat dari Tuhan, tetapi berkat itu hanya berhenti untuk kita saja, tidak mengalir ke sesama kita manusia. Dina huparadehami jami tahu namanya, ombantu tuku jami tata, dohot tu topi ni mingguta di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Taringot mau tu sada cerita viral di bulan November nasalku di tahun 2025. Adong masa ada paropuan di Kentucky, Amerika Serikat, namar goar Nikali Monroe. Boyman nonta jaha manantai dari internet. Jadi di patupa sini kalion sada eksperimen sosial. Taboto do eksperimen kan? Ada uji coba di masyarakat, di telepon manang dihubungi ibana 40 rumah ibadah na adong di sekitar Kentucky, Amerika Serikat. Kentucky ini kota ya, namanya ya, region. Jadi dihubungi ibadah 40 rumah ibadah termasuk madisi masjid, vihara, doa aka gereja, gumadangando gereja di Kentucky. Jadi lebih banyak dia menelpon untuk eksperimen ini gereja. Di eksperimen ini di doi bana tu aka pengurus padita ulama di rumah ibadahi bahwa dan mana be poso-posona ala da kalong be epengna laho manuhor susu formula. Nunga digogohon ibana mangido pangurupion sian dinas sosial kape nasida pe dan boi mangurupi ima eksperimen na iboto kamu doa manginang siang 40 rumah ibadahi holan 10 do naolo mangurupi. Jadi lebih banyak yang menolak. Tulu nai nama juai nama nolak lahu mangurupi. Adong masih dalian nasida, ikon jolo gabe ruas ni gereja nami dohamu asa boyu penami. Julu molo mendaftar mahamu. Adong do musi si dalian, dan adong program diakonia nami tu balita. Jadi kan boyu penami hamu. Hape tolu gereja nama juai terbilang gereja nama moral na belga. Miliaran asetnya di Amerika Serikat. Jalan 10 rumah ibadah termasuk beberapa gereja na olo mangurupi paropuani kuria na met. Kuriani aka dongata kulit hitam, dohot kuriani aka dongata halak Meksiko di Amerika. Jadi kuriani met na olo mangurupi jalan di dok nasida rumah hamuina. Adong do si panganon di hami di so, hamu. Adong do musnya nama dok, hea do hami marpogos, sadia do nadi haperluho kamu laho manuhor susu formulai. Damang dainan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dada laho manguhumi huria na balga manang huria na mamorau, marhite patu jolo manang cerita raundau. Daumai. Alai asa tasulikiti do rohata ganuk masada-sada molo tadok nakin di topik di minggu ta di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu molo uju dilehon Tuhani pasu-pasu na itu hita isarana agogoon parbinotoan arta manang partikian
masuk tu horong dia do hita. Masuk tu horong dia do ruas ni HKBP resok patahanan amangina. Tu tolu gereja nama juai do nama do ikut jolo grup nami do hamu asobo yurupan nami. Mana masuk do hita tu horong 10 gereja nama ngurupi sahalak na asing. Seperti orang Samaria yang baik hati ya, dia tidak mengenal, tapi dia mau membantu sadaina nama karikoton si panganon di poso-poso. Hurian itu hata-hata di debata di minggu tasadarion, gabe sadadalan do laho pabutohon buhut paingokton tu hita di pasu-pasu debata pesi Abraham asa gabe pasu-pasu do ibana tu dengan nabuman di pasu-pasu debata pehita tajalo pasu-pasu sian Tuhan debata itu tidak berhenti untuk keluarga kita saja, tidak, tetapi itu harus mengalir kepada sesama kita, kepada alam semesta ini. Asa dongan tape naso korsia di Yesus Kristus boi nasida pasidohot majalo uhud makilalahon uhud anon maka tindakon pabuat pardengan bahasa do debatata. Tapi kalau kita hanya baik dan juga bermurah hati kepada grup kita saja, bagaimana kita mau menyatakan dan memberitakan kebaikan Allah yang begitu besar itu. Jadi tema dari minggu ini, Amangina dan juga saudara-saudari yang dikasihi Yesus Kristus adalah kita harus siap untuk mau juga berbagi berkat kepada orang lain yang ada di luar kita. Mula musim kita tu teks manenturpuk jamitata di ayat napar jolo nakin di do Jahoba asa bukas Abraham sian tano hagodanganna tu tano sipatu dohononna di ibana to tu borat doon. Alai ikon tadi kononna kadonganna si Sofot, ikon tadi kononna keluargana nasalenengon padimundimun pargoluanna. Jadi nasida napor hati olan ibana dohot si Sarah dohot isemuse. Silot anak nihahana dohot piga-piga hala akana posona. Jadi otik donasi dana jo sian haran tutano kanaan. Alai marpadan do dibata di ayat 2 hubai peho gabe bangsona bolon. Jadi sian sada keluarga na met gabe bangsona bolon. Suku-suku tu kita amangina. Saud do baga-baga ni debata tu si Abraham gabe bangsona bolon. Mana kolan janji palsu. Saud do? Saud. Multa bilanya kapino parnisi Abraham sian si Sarah tubuh masih Ishak. Sian Ishak tubuh masih si Esau dohot si Jakob. Si Esau gabe bangso Edom. Si Jakob gabe 12 margani bangso Israel. Nani sian si Sarah. Sian si Hagar tubuh masih Ismail. Mulut aja di sada Musa bidu 25 sian si Ismailo tubuh 12 marga 12 raja di Arab. Dumoding si Sarah adong mamuse jol manisi Abraham namar guar Ketura. Jadi sian si Ketura tubuh onom marga. Jadi mulu disukun saudo baga-baga ni debata sian sada keluarga namet gabe bangsona bolon Saud. Jadi kalau Tuhan sudah berkata dan berfirman, tidak ada yang mustahil. Ya. Aleda dawalan nasi da pinopar ni si Abraham. Dohot dona kita salukutna. Ala porsia kita di Yesus Kristus. Molo tajaha di Galatia tolu ayat 20 sia, jaha matu kita Galatia tolu ayat 20 sia di sini do. Alai anggo Kristus napuna hamu pinoparni Abraham do hamu atom. Jalapanean mangihuton bagai-bagai. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus,
maka kamu juga adalah keturunan Abraham dan berhak menerima janji Allah. Jadi kita pun adalah keturunan